Shwmae bawb, fy enw I yw Mr White ac fi fydd yr athro newydd chi am mis Medi. Yn reiddiol rydw i'n dod o dref bach o enw Maes Deg wrth ymyl Pen y Bont, ond nawr rydw i'n byw gyda fy ffrindiau i yng Nghaerdydd. Rydw i'n hoff o bob math o chwaraeon fel rygbi, pêl-droed, criced, athletau, ond fel tîm pêl-droed rydw i'n cefnogi Manceinion, sef tîm gorau yn y byd. Wel, falle ddim ar y foment. Rydw i hefyd yn hoff iawn o gwylio ffilmiau a bwyta lot o siocled. Cwestiwn bach iddo chi nawr. Tybed os gallwch chi dyfalu beth oedd Mr White eisiau bod pan oedd yn eich oedran chi. Na mae 4 dewis gyda chi. Yn rhif 1 yw gofodwr yn teithio o amgylch y planedau yn y system solar. Opsiwn rhif 2 yw dyn heddlu yn gadw bobl yn saff yn y cymuned. Opsiwn rhif 3 yw cogydd yn coginio bwyd blasus iawn pob dydd. Neu opsiwn rhif 4, dyn tân sydd yn ymosod tanwydd peryglus. Pa un sy'n gywir? Ateb gywir yw opsiwn rhif 1, gofodwr. Roeddwn i eisiau teithio gwmpas y planedau mewn roced mawr, ond yn lle nes I penderfynu ddod i'ch ddysgu chi yr opsiwn gorau. Ymlaen at gwrdd â chi yn swyddogol ym mis Medi ac I dod i'n nabod chi I gyd. Tan hynny, gweithiwch yn galed, ac os oes unrhyw gwestiynau gyda chi amdana I, ysgrifennwch ei lawr ac rhoi un o'r athrawon yn yr ysgol, a bydd nhw'n gallu pasio'r cwestiwn yna wedyn ymlaen at I. Nawr, ond ei welwch chi I gyd yn fuan ym mis Medi.